Porto. Evo, Dino, kako počuva njih? E, kada je, 3 litra. Kao zveš na živom ti bednaga? Ne. Ha? Sve ga snima, te su rusnaci gora. Hvala ti li ona gleda? Na Aljošu tako, hvala ti li? Da, da, pokupiš. Brate, tamo ti si tu. I što gdje dođi? Još moj to mi nešao. Tu sišku gdje to je? Kaži da go budi sam, koji go znaje. Ти знаеш какви брастуи тука не мога да учиш тоа с песата. Ви, да дори. Не трябва да събера.